Ata melo ko amonit pen ya pen chai lo ke ma. Sir, Darlong ni long ta sir, long ta ni. Pula chingcham prap lo arjuno. Chukula. Lasi. Yo ke. Porsi, lasi. Chuklem un-e, chudam un-e. Chuklem un-e, chudam un-e apor. Rile un-e, jai un-e. Rile un-e, jai un-e. Lasi, chuklem un-e kesar apor, kesar apor, kekri aporsi. Lasi, Emeripi, Emeripo atum aphan. Emeripo aphan. Chohanglo. Chohanglo. Ase te pethi tame. Bang nang arju tame ke. Emeripi. Po, Emeripo. Emeripo. Tum yo, nangpei pen. Tum yo, nangpei pen. Ang chir-ong. Ang chir-ong. Sang nangpichom tha. Sang nangpichom tha. An chutun la. An chutun la. Pare, Nang nu chevar mo nang ne suma. Emeripo banghini angno si ningje le he. Emeripo. Tani pi nang tani de yo bang. Tingkong la he ke. Chohanglo. Bang ke, Emeripi bang ke. Tala bang ke. Oi, te banar yun te te punar lo bo. Konat asang lo, konat asang thip lo. Konat asang, konat asang thip lo. Thanbak nangtum tong. Rit nangdun, jai nangdun ma. Rit atovar chini, jai atovar chinine. Nangtum amahang nangtak tong, Tum hang sok along ma. Sok along ma. Pharo pharo keroi ma. Pharo pharo keroi ma. Pharo pharo keroi ma. Ave. Sang ta avelo, siat ta avelo. Sang ta avelo. Ha, sang thip ta avelo. Kedo ling ta, churi mo chohang mo. Kedo ling churi mo chohang mo. Pulo. Emeripi bang thak lo. Nasi sang thok atum mo. Emeripo bang ta. Thakdun ni si dodun joi. Dodun joi lo. Hala Emeripi bang hai munak pulo. Tani po, la Tani po. Kesar, tani po kesar. Bang pulo. Oh, sarpi. Sarpi. Itum ke rit linde, jai linde. Itum amahang athak ketak le pharo keroi ari ta ho. Rit atovar chinine, jai atovar chinine. Itum amahang athak le pharo pharo keroi long ali ta ho. Keroi long ali. Sarpi. Anpot itum ke, dak ke nudun nai lo. Damlo nang sarpi. Pulo. Anlo, hala, asopo kebisi, sambipo bang. Sambipo. Sopo kebisi, sambipo. Sambipo, sambipi bang. Sarpi dunlo, thenglo, aning karing nuso kalilo, itum bang. Arjulo, tani pi, tani po ke, pu kailo sarpi. Itum ke, isu imun ta kethe, bang achor arup dolo, so su dolo, itum ta, itum ichoklem un-e, chodam un-e apot. Itum ke, aha, rengdok rengni adim le itum ke damjui na. Sarpi. Si chingvailo. Chingvailo. Pare sambipo, sambipi atum abang ke charjun loklo. Bai pen po dam nangnelo. Aya cholong, junlong seta, cholong le junle seta. Dora pedam na, thara pedam na. Nangtum damjui te netum ke koson ma. Pu hala sambipo asopo kebisi abang ke choningri dunlo. Sambipo abang. Sambipo abang. Choningri dunlo. Pare, tani po, tani pi abang thak dunlo. Kali. Sambipo. Netum ke dampo. Netum ke non ke kesar apor, kri apor, nangchoklang un-e, nangchodam un-e, nangtum ke nanglang seret bom ta do. Apot netum ke ha, nangpei pen netum ke rengdok rengni adim si netum ke dampo. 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 Lo. Tar ke sambipo, sambipi atum abang pudunlo. Just seta. Pai pen po. Nangtum damji pu seta. Ningve ke. Netum amesan churap thrui sena. Lo. To, tangte. Pu la hala. Tani po, tani pi ta kroilo. Ajo abang ke, anlok angme, apo horlang pen, jolo junlo. Sambipo, penanso, Tanipi, Tanipo atum. Dolo junlo. La kleng atum abang kelang satlet lo ke mati. Latum abang ke thek an dolo jata. Humri lo, humpat lo. Lang lo. Anlo Sambipo abang ke kachoningri lok, kachiru lok lo. Pai pen po, nangtum dam nai lo. Nangtum damjoi te, malama, budi sore nangkethan ini. Nangtum ke koson ma choklem mi chodam mi. Sambipo atum abang ke kachoningri de. Thangthe, po Sambe. Neo, netum penap dampo. Si mo nang-ik nangtipi atum aphan ta thanri. Mo nanghumri unji pute, netum kedam ahut hanjang ninglo na. Hala budi kachethan kang la he. Kiri bin thek ya tha. Netum menang. Pini sung det pute. Nangkahumri thek aphan, nangri thek aphan. Netum aphan hanjang ninglo. Netum dampo pute la hanjang rikponpo. Lor seding rikponpo. Mo nang nanghumrilo pute, mo bangji pute la hanjang pangphari doji. Mo nang. Hadak kejut lote, hadak netum aphan nanglopo. Po Sambe pusi than kang lo he. Sambipo, Sambipi aphan chethan kang lo. To, tangte, pai pen po. Choklo. Chethan kang lo, budi sore chethan kang pen. Puthot arni abang ke. Tanipo, Tanipi ke. Tanipo, Tanipi ke chesik lo, chedang lo. Ingkro cheponlo, ingtong cheponlo. Pini tik mitik cheponlo. Lasi sok chili, sang chili. Pini ta cheponlo. Amat damjuilo. Parju kang kelo mati. Halatum ke kelang lo, humri re, humpat te lo. Hala Haimeripo, Haimeripi, adak vam atum anta. Ke bang sirkep pen ke aning kachethe si Sambipo aphan lo. Amat Sambipo aphan si budi sore chethan kang si. Chethan kang si Tanipo, Tanipi, Sarpi, Sarbura abang ke. Rengdok rengni. Longleng pu marki vipen adim. Otek usung reng vipen adim si damjuilo. Damjui pen. Dak Sarpi Sarbura damjui pen. Choklem chodam. Rit chitiki ta sok longle, sai chitiki ta sok longle. Pine sere kumbong thengthe, le chitiki ta meme, serong jaine ta mepipe. Vopi meme, phakpi mepipe lo, puru ave, phondar ave lo. Sarpi Sarbura damjui pen ke. Aningkan ningkan ta. Anlo. Chingvai lo. Korte bang sirkep. Tipi, korpi pen pen chingvai lo. Chingvai pen. Haimeripo abang pulo. Komarli. Ipei pen ipo damjui aphi ke itum ke aningkan ningkan sai le chitiki ta. Pine sere kumbong le chu-e ta. Serong jaine ta meme. Puru longle, phondar longle. Ene si o. Phondar pang longle. Vopi jang mepipe, phakpi jang mepipe. Ha, ipei ipo kedo ahut ason kali. Ason kalidet lo. Itum ke choklem ling ta choklem nak lo, chodam nak lo. Anapo ipei ipo konat lo ma kedoji. Itum ke humri dam nak, ri dam nak. Aphrang ason itum dak dorapet nang, tharapet nang. Ipei ipo kedo ke itum aning chirche, ya che, puru do, phondar do. Chitiki, chitinghoi ling ta. Sarai jengno ta, Thesere Kumbong ta, amepi. Non nangte pei pu atum damjoi pen ke, jat ta meme, pi meme, phapi meme. Ingkro ingtong ta pamang et, nangtik metik ta ave. Ni, anapot epei pen epo aphan ridun ra hem chevan na. Pusi korte bang sirkep atum chingvailo. To tangte. Choklo ante. Penap ke ridun na. Penap ke ridun na. Pulo. Adap chodet chundet pen korte bang sirkep chingvai pen ridunlo. Inut ekrong ridamlo, longku longdang, thepai thereng. Biram kodak abang, mandu abang aram ridun etlo. Longle. Longle ako chevanglelo hem, ajo apor chevanglelo. Korte bang sirkep chingrumlo. Chingrumpet pen charjulilo. Kleng ma arjupo. Kosonlo komarli. Pei pen epo aphan ke ante theklong ma adak vang kebiso pu charjulo. Longle. Ik tu, tipi tu. Ri-olo. Bang mandu, bang pharla, bang ahem, bang rit, bang arong, ridam etlo. Longle. Longle. Ante komatlo ante penap ke ridunpo. Pulo. Ala, dak vang bang pusi. Ha, ipu duti ke huta. Ipu ke imbong sambe aphansi aning kachethe, aning kachingsak. Anapo, ipu konat ma kedo kedam ke chethan kai bon. Pule he. Pare arjulo. Arjulo. Te bong sambe. Ipu ante konatsi kedam, konatsi kedo, nangtum nangthan nangchethan kang ma. Pule he. Nangthan kang ke ik tipi ato, hala ta. Nangthan kang ke ik tipi ato. Thanri pukok. Thanri pukok mate. An ma nangthan kang ke. Kali nangthan kangji. Nang nangthan hai he. Apo nang le ridun le. Bong sambe. Pulo ala ta. Aye ketipi atum alam share ju. Toh tangte choklo. Ridun lang lang po, long long le seta. Pulo. Ajo bang chingvai chingsai pen. Puthot arni. Te-ang pen, cho pen, jun pen. Barlo. Damlo, ridamlo. Longku, longdang, thepai, thereng, langrong, langroi, langjeng, par. Anjang hala. Aning chomatha let eh. Pu, pei ne pu teka. Mo nanghumri dunji te. La netum hanjang mo kerik doji. La pangphari lote. Mo kejut te nanghumri na longpo pu chomatha letlo. Humri dunlo. Ri dunlo, theklonglo, dam damlo. Langroi langjeng, thepai thereng longku longdang pardet pen. Theklonglo. Hanjang kerik pot. Rong teng pangphari. Dam, dam, damlo. Nura sarbura. Tharlon kelam nai. Chetonglo. Pi apotlo phu nang eh. Tharlon kelam nai ve. Ave, sambe po pu henlo, pi apotlo ne jo. Pulo. Sarbura abang darilo. Ta nang nalon te dampo pu. Neke nepi chiri ni, nepu chiri dunji. Ha, rengdok rengni adim ta ho. Tek bosong rengre adim long leng pumar ki ave adim si do. Lasi neke nepi chihumri jiri, nepu chihumri ni. Lasi neke kevang. Oh, kalang ma sambe po lo. Tangte nang damji pute, mo chetong pute, narju pitha. Ne pi apotsi tharlon palam nai ver ma. Narsupi tha. Pulo sarle pung ta. To, choklo, mo narsupipo he. Pulo, anparke dak pen ta vangjuilo. Dam, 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 damjuilo. Ata inut sarbura phelangmi horkra. Tonglilo. Nalo sambe puno ke, puno. O neke, nepi pen, nepei pen nepo aphan nangchiri dun. Chiri dun, chiri dun. Nangchiri dun ke ba. Pulo. Sambepo aphan arjulo, sambepo aphan arjulo. Ante nangpipo lo. Phelang api horkra ver ke. Chinine-detlo te sambepo. Chehek ta un-edetlo jo. Pipo tong, horkra ne cherap hen ne. Chephlok tong ne chehek ta ne. Anang jongsi ha rengdok rengni adim nangpi chiri nangpo chiri ni te narsupi tha. Atum an chinilo mati. Chomkuru lo. Pejang atum an thanon dak mati. Dak le te. Chomkuru lo le. Le dam te narsupi tha. Pi apotsi ne phelang api horkra ver ma. To choklo narsupipo he. Pi apot ma ke. Lo. Pare dak pen damjuilo. Inut asarpi nata ton singkep dong chetonglilo. Pulo phi nang ke ton kep dong ke. Chininelo ti sambe. Pipo ne ton kep hen chehek ta un-e chephlok ta un-e. Pulo la sarpi abang ante nang nalo dampo. Pune ke nepo nepei pen aphan nangchiri dun ha rengdok rengni adim. Longle pu marpi ave adim. Tek pusung rengre adim si. Nepi pen nepo do tang. Anpot neke bri dam. Pulo. Anparke tangte sambepo. Nang jongsi damlo pute. Nephan ta narsupi tha. Pi apotsi ton ingkep dong ver ma. Chehek ta un-e chephlok ta un-e jo. Pulo. Choklo pi. Ne narsupipo. Pulo, dak pen ta ako vang, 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 vanglilo. Ne sarpi hala ta. Ang bibang den sa nyang ling. Hala ta. Chetonglilo. Nalo po sambe, nang dampo. Damde pi. Nepei pen nepo aphan nangchiri dun. Konat ne gede he rengdok rengni adim si. Chiri ni long nangpu marki ave pin adim, tek pusung reng pin adim. Nepi chu, nepi, nepei pen nepo. Chuhum ri mi. Ri mi. Chuhum mi karni mi. Te nangpipo lo nang bibang den sa nyang ling. Pipo ne. O sambe. Kaita jangling ver. Hek ta un-e chephlok ta un-e. Lasi nang damlo te narsupi tha. Chomkuru lo. O, choklo te. Narsupipo. Ya dam damlo. Dam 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 pen. Anjang pangphari damlo. Ake jo. Hem thengsong dolo. Bindu pharla do. Sekreng dam hem. Tani po, tani pi ente. Bindu arlo pharla arlo. Lo kechon mi cho, horpo cho, horlang cho. Tuman kecho. Ra han to kecho lo. Sekrem hem lo. Sarpi abang pulo. Pura. Isupo sambe asin anak piho. La sarbura, tani po abang pulo. Dak le ko dak le isupo sambe lasi dolang. Dak kejok ta bang, bang bang lo. Tek rengre, usung rengre, longle pu marki ave adim le ko dak si isupo sambe le vang thek la. Vang lo. To, chunak chunak pulo. Ko chekrem nam hem ni lo. Kali ti. Sarbura. Isupo sambe kevang po. Pulo. Bare, bare te langmo. Pulo. Ihap check up lo. Sambe pusi, ajap lo. Lake ji, isupo sambe ji pulo ke. Pulo. Tangte vang nang hang pulo. Ha, parla. Emar lo pon dan lo. Anta ke. Api apo atum abang ke man lok cho an me cho. Sambe po abang ke. Sambe po abang ke thalu namtun la he. Thalu namtun. To. Namtun thalu namtun. To, pi apotlo te po sambe nang abang ke. An lok chona, an me chona. Orlang chona, orpo chona. Ni chuchelo, chuchelo, pai pen po. Pi apotlo apun. Neke nangtum aphan nangkangri, nangkangthum si kevang. Pi apot mati ko, kopi sung pi keboi lo. Pulo. Netum nangte. Ne-ik atum pen, te pi atum pen. Nangtum vangsi pen netum ante. Lasi puru ave, phanar ave, kro ave, ingtong ave. Chitiki hoi ling ta. Sere kumong dam meme, sarong meme ta ave. Kubi thokte, chali thokte, upi me, phakpi meme. Chu nangtum me do hor son ali. Kali. Lasi, ne-ik atum, te pi atum pen chevai pe, pensi. Pe pen po aphan ingthum hoi pusi. Nephan nangtoi lasi, nangthum. Lo. To, tangte. Just ta. Lok an me chu sedang ho. Lo. Sudet dundet pen. Sambe po abang pu lo. Ante, pe pen po. Dam nangpo. Po arni lo. Arni lo. Pare, tani po, tani pi abang. Thang dunlo. Pu dunlo. To. Nangtum lapu-an alam lo pute. Arjulo. Ante chu netum hadak kedo ahut. Netum kachepangreng kang avupi aphakpi atum ave. Po sambe. Arjulo he. Do. Pe pen po. Dolang. Dolang. Pulo he. Dolang, putangte. Dolang, putangte. Nang damot. Nang-ik te pi atum pen, nang-ik te pi he atum pen. Chingvai damot, chingsai damot. Pe pu lo pu lo. Coba. Pulo. Tani po, tani pi pulo. La-an alam lo pute. Netum kachepangreng, upi phakpi jongsi dolang pulangte. Nang-ik te pi he pen chingvai damot, chingsai damot. Nang-ong chepar jura, nang-ni chepar jura, nang-ingjir, nang-arlo, nangphili, nangmu, nangdon nangrap. Lapen nangkhei nangmei, phu chiro an parjunoi. Horpo si kemoi, horlang si kemoi. Sira hando, ingki menthu si kemoi. Aboi kengri, ingtim kengri, aboi kengri, angsom kengri, mendu hem taba kengri. Hadak le, ong inghu, ingjir, nang-arlo, nangphili, nu hek thai sa donrap, parju-et pen sik dang amoi. An hadak le, la, itum kachepangreng kang avupi aphakpi pen. Thok nangthok nang nangjir noi. Hadak si ha sari si itum vangpo. Pusi hala, tani po, tani pi abang e. Sambe po aphan pudunlo. Sambe po abang pudunlo. Kalang aman te. Pe pen po. Son le, chingvai mo. Pulo, te vangvekpo ma pu. Vangvekpo. Vangvekpo. Than ma nang-ik te pi he atum aphanta. Pulo. To, tangte. Ne, dampo. Ik te pi atum aphanta. Than po chingvaipo, chingsaipo. Ong nihu, jir arlo atum aphanta. Cheparjumpo. Tirampo. Ti number hang lima la, mo kuri. Pula. Parke dak pen choklo. Parke Sambipu abang kevang po pu abang. Dan nangte, pe pinpo, nangtum vangpo te. Itum chingvaipo, chisangpo. Te nangtum vangvek de. Oi ti vangvekpo, nangpe pinpo vangpo, vangvekpo. Lo, kevangpo pu ahut. Mo pe pinpo. Pamuni nangtumphan nangkehumdun, nangkevang ahut. Inut asarbura nangarjuti. Pi apotsi tharlon palam han ne chehek un-e, chephlok un-e, lasi nangarju pitha pu. Te kosonlo kethan kang nangpo pulo. Ko lake nang. Son le than pulo. Tani pulo. Chomkuru mandetlo mati. Chomkuru abang pulo. Nang son le than. Nang bangphan chiri kepun kachepap, anor ni pun kachepap apotsi. Tharlon cherap dong lo, phlok un-edetlo. Apot non aphrang pen ke chiri hapre anor ni pun chepap pelo pura pachepunot. Tharlon phlophet pon thang. Pulo. To. Choklo ante. Parke inut asarbura ta dolang. Tipo. Nata thelang amin hot kra ber. Chehek un-e, chephlok un-e, nangarju pitha. Hala ta nang thelang aram dokok. Kitu selet, kesai selet. So apotsi thelang api ta hot kra ber, cherap het ber lo. Si non aphrang pen ke thelang keru, thelang apreng ta chipi-etpo, keram anta chipi-etpo, lapu chipunot, phetpo. Pu aphan ta pudunlo, ta tangte pe pinpo. Ante hala inut asarpi ton kep dong, ante hala ta dolang ti, pe pinpo lo, hala ta nang sok keram, sang keram, kesai selet, kitu selet, teng chepap, kilim chepap apotsi nang ton kep dong arlo. Non aphrang ke choklem kelo. Sang keram, sok keram do anta. Chipi-etpo, chisa-etpo, pu pachipunot, kaphet. Hala, inut asarpi ta. Ambi bang dem sam hem jangling, hala ta. Dolang ti. Po. Hala ta. Nang thin kalangno. Bang nangchohang aling chini doma ta ave, nang thin kalangno apotsi. Ambi bang dem sam hem jangling ver. Si non aphrang pen ke do apot ke do, pu pachipunot. Parke ta puphetpo lo. To. Nang lo mante pe pinpo. Nang son teng thanpo no. Lo. The the di ko. An parke Sambipu abang tha dak pen. Pepo dak pen. Vang, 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 vang lo. Chetong na pamu pen sarpi. Sami he. Abing deng sami he nangling sarpi than chetong. Kosonlo, Sambipu. Nang pinyang po chiri dene chetong ma. Chetonglo. Te kosonlo pu. Vangpo tang ho. Ante ne nangkepudun alam ke ante nang arjupilo ma. Lo. Nang arjupilo. Te kosonlo Sambipu. Nang ke nangthin langno pute. Bang saini nangchohang ta dokok po ta ave pusi nang pupu pute. Kali ti Sambipu ne ningjeje. Kali nang chobek, nang nangthin langno po. Si non aphrang ke ne do ason ke, do pule chipunot. Choklo Sambipu non aphrang ke do ason ke do pulo, singhem ta kluphet lo. To, choklo ante Sambipu. Nang nangthan ateng lo pulo. Dak pen vangjuilo. La, kan kep dong, sarpi kan kep dong lo. Hala ta arjulilo. Kosonlo Sambipu. Pinyang po chiri dun ke. Chetong lo ma, chingki long lo ma, chingvai long lo ma. Chingki long lo aphi. Vangpo pu ma ante. Vangpo tama. Ante ne nangkarjudun alam ke thanlo ma, nangarjulo ma. Thambe po. Nangarjulo. Jang ke bang along sok aram, sang aram. Dokok ta, tu selet u pute. Tu te det titi pute. Lo. Ni sambe po, neke tu-et. Sok aram ta preng ave neke. Tu-et et lo. Tadi nang do. Nang sok aram sang aram apreng do pusi tu selet, besai selet pusi nang ye tonsingket het ver lo. Het one det lo. Anapo non ephrang pen ke sok aram sang aram do-an ta chetu-et po, chesai-et po, po chetu na lo. Cholo sambe po. Non ephrang pen ke sok aram sang aram do-an ta chesai-et po, chetu-et po lo. Ton ta sa soma suklup phet lo. Lapen chekuang si. Pulote phi dampo, pulo vanglilo. Ko vanglilo. Hala phelang api hor krak, hala ta chetonglilo. Hala ta. Kosonlo sambe po. Tonglo ma ante, pi jang po kan ke lo. Tonglo. Ante ne lam ke nangarju tha po, lam nangarjulo ma. Nangarjulo. Nang ke phelang aram kesai selet, ketu selet. Phelang aram dokok ta nang ke sai ni dokok ta sai edo ke nang ke tu pute. Selet. Kali sambe ne chesai edet ke. Kali nang do. Nang sai selet, ketu selet pusi nang hor krap lo, chegol edet lo. Lo. To. Tangte non ephrang pen ke phelang aram dokok ta chesai no, chetu no, buka chip buka. Cholo. Non ephrang pen ke klemklelo. Phelang aram do-an ta chetu po, chesai po. Pulo hala pi ta chehek yok lo. Chehek chok pen ko dak pen vangthulilo, vanglo la. Arlon palan nai. Ata chetonglilo. Kosonlo sambe po. Pi cheridun, po cheridun ke. Chetonglo ma. Chetonglo po. Te pi pulo vang ke. Vangpo ta ho. Lo. Te nang nangarju tha pu alam ante lo. Nangarjulo. Nang ke bang aphan achiri, hapre ano arni pun chupap o pu ke ma ko. Sarbura. Chupap pe ti sambe po. Nang chupap o. Lasi nang ke tharlon ta palam nai verlo. Chehek ne detlo, chirap het ver. Nang ano arni bang aphan achiri pre pun chupap ong pulo. Lo. Chupap pe ti sambe po. Chupap te pilo nang chupap lo. Si non ephrang ke. Non arni chiri apre ta pun chupap re. Lo. Chupap pilo sambe po. Lo. Tharlon chehek yok lo. Chehek yok pen, dak pen choklo. Pu sambe lo. Dak pen vang, vang, vang lo. Vang, vang, vang lo. Bung chele, arphele chele lo, sambe. Vang. Pot, pot lo, chehang lo. Te bang seket, titi, titi lo, bang seket. Tang lo, tang lo. Te, kleng bang lo. Koson ante bong sambe. Nang, ipu, ete aphan kehun ke chetong lo ma. Chetong lo. Te pi pulo vanvedet ke. Vangpo tang ho. Kata. Thang banda. Vangpo tang ho. Te komantu lo vangpo ke. Sambe po bang thanlo. Ete pen epo ne pudun ke. Ete pen epo kachopangreng avopi athak. Dolang ma, pusi nangkarju. Nang thanglo, dolang, ete pen po. Pulo tangte. Nangchipi hai pen pen. Chingvai damnoi, chingsai damnoi. Nang ong cheparjunoi, nang ni cheparjunoi, nang ni marlo. Pini rong asar, rong asar. Khei mei nohum nodang cheparju-et noi. Ha. Jingtim kengri, mentu kengri, hentap kengri, ambui kengri, angsam kengri le. Lasi, hor si mo, han si mo. Seri keme, jang ni si mo. Adak le, vo pipen, thak pipen. Nangthok nangjir noi. Hal sor ni si, bang to kamu. Hello. Chingvai to. Tangte. Mane chingvailo, chingsailo. To tangte, siklo na, danglo na. Horpo tulo na, horlang tulo na, horpo sulo na, mesi lo na. Sira han to, tok na, selo na. Ong cheparju na, ni cheparju na. Ipe ipu si kevang si nai. Lo. Ong cheparju, ani cheparju. Me nen, adon ara, rong asar bang cheparju kan si. Thon arni. Ada. Tokong ko. Lana lo nengve bang ko. Si, dei jo pini. Nang phi atum, phu atum ta, nang kuru atum ta, atum ta lasi. Lasi, lang phi jo, lasi, kebeng kali aphan kali jo, lasi, nengve ke jo, atum thur atum ta, ko. Lasi, plang ram thin, tong thin ke, sina ha, mendu kangri, aphong kangri le, lasi, ong dokok, ni dokok, ni dokok, arlo dokok, don dokok, rat dokok. Lasi hadak le, sa thim, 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 nang, ti jo ningve jo, ningve an ke, chono kan chot pon, chono kan chot pon ke, sap nang lo, thum nang lo, lasi nang kuru atum kalak atum ta, atum ne than atum ne si jo. Nangtum ne than nangtum ne mu mateng si, lasi, kuru atum ta kalak atum ta, lasi, ningve jo, ningve an ke, thum thur pon, jung kan thur pon ke, sap nang lo, thum nang lo, lasi, det pini jo. Lasi, pini, nang te jo. Ne, sap, det phong le det, lasi, men ave, men ave, men ave, men ave, men ave, men ave, men ave. Men nang, tu biar teng. Sam le pu sam de. Sam le pi sam de. Sam le pi ka kok ke. Nang boche ane. Nang boche ane. Boche nangpale. Nang boche a-un. Nephan ta nangpun. Nang boche ason. Nang boche ason. Boche nangpangtangklong. Nang sonsi nangpangtangklong. Nang boche ason. Boche nangpangtangklong. Taine, taine po taine. Taine pi taine. Nang boche ane. Nephan ta nangpale. Nang boche a-un. Nephan ta nangpun. Nang sonsi ason. Sonsi nangpangtangklong. Nang boche ason. Boche nangpangtangklong. Oi kundu pure. Oi kundu pure. Oi kundu pire. Nang boche ane. Nang boche ane. Nephan nangpale. Nang boche a-un. Nephan ta nangpun. Nang boche ason. Nang sonsi ason. Sonsi nangpangtangklong. Nang boche ason. Boche nangpangtangklong. Oke. Oi Bisang Krungpi. Oi Bisang Krungpi. Oi Chesang Krungpi. Chesang Krungpi. Oi Bisang Krungpi Munsin. Oi Bisang Krungpi Munsin. Oi Chesang Krungpi Munsin. Munsin. Oi Singkarjong. Oi Singkarjong. Oi Longkarjong. Karjong nangpangtangklong. Karji nangpangtangklong. Lasi jo. Pini men la lo, mun la lo. Lasi itum na jo, dak, nangso atum, nangso atum ta, sareng saru, kaklim bini tame. Lasi itum ta, karjong tangklong, karji tangklong ni, munsin munjing tangklong ni, dek nang pini, ve thom sale thom sa. Si men la lo, mun la lo, lasi men ke jo. Ser pi ru pi chedang, lasi ningve ke, chono kangkur pon jong surpot, lasi ser pi ru pi lasi amut, amut par i, pon par i, det, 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 keplang ru pi men alo men ante. Plang tu alo, plang tu alo, men alo, men alo, men alo.